Si on monde pas quoi non bon Dieu nan qui est pour lui quoi. Si quelqu'un ne croit pas en toi, Dieu en qui devrait-il croire? If choice one doesn't believe in you, God, who should they believe in? Si alguien no cree en ti, Dios, ¿en quién debería creer? Se escondido acredita em ti, Deus, em quem deve acreditar. Se copal tu non crede in te, oh Dio, in chi dovrebbe credere? 如果有人不信你上帝，那他们应该信谁呢？如果有人不信你上帝，那他们应该信谁呢？